Kumpipate khatna bung 4. Solomon miliante. Huchiin kumpipa Solomon tuh Israel tengteng kumpipa a hong hita hi. Hiaite a miliante ahi uh: Zadok tapa Azaria siampu ahi, Sisa tapa Elihorep leh Ahia laigelhmi ahi uh, Ahilud tapa Jehoshaphat tanchin gelhmi ahi, Jehoiada tapa Benaia sepaih heutu ahi a, Zadok leh Abiathar siampu ahi uh, Nathan tapa Azaria heutute tunga mi ahi a, Nathan tapa Zebud siampu leh kumpipa lawm ahi khawm hi. Ahisar insung lam heutu ahi a, Abda tapa Adoniram phutluih nasemte heutu ahi. Solomon in Israel tengteng tungah heutu 12 a nei hi. Huaiten kumpipa ading leh a inkote adingin nek leh tak a ngaihtuah zel uhi. Mi khat in kum khat in kha khat zel nek ding tak ding a pe zel hi. Hiaite a min uh ahi: Ephraim tanggam ah Ben-hur, Makaz, Shalbim, Beth-shemesh leh Elon Beth-hanan leh Ben-dekar ahi. Arubot ah Ben-hesed ahi a, aman Soko leh Hepher gam teng leng a tangkhawm hi. Dor gam tengteng ah Ben-abinadab ahi a, aman Solomon tanu Taphah ziin a nei hi. Tanak khua ah Megiddo khote, Jezreel khonuai, Jerathan khochin a om, Bethsea bial teng ah, Bethsea apan Beth-meholah, Jokmeam gam bul tanin, Ahilud tapa Bana ahi. Ramoth Gilead ah Ben-geber ahi a, aman Manasseh tapa Jair khote Gilead gama omte a tangkhawm hi. Basan gama Argob bial kho thupi taktak 60, kulh leh a kalhna dal tawn neite leng a tangkhawm hi. Mahanaim ah Iddo tapa Ahinadab ahi. Naphtali ah Ahimaaz ahi a, aman leng Solomon tanu Basemath ziin a nei hi. Aser ah leh Bealoth khua ah Husai tapa Bana ahi a, Isakar ah Paruah tapa Jehoshaphat, Benjamin ah Ela tapa Shimei, Amorte kumpipa Sihon leh Basan kumpipa Og gam Gilead gama Uri tapa Geber ahi a, amah huai gam heutu omsun ahi. Solomon vaihawm lohching Judate leh Israel tuipi piaunel zah mahmah in a tam ua, a ne un a dawn ua, nuamtakin a om zel uhi. Solomon in lui apan Philistia gam leh Aigupta gamgi phain gam teng ah vai a hawm hi. Thilpiakte a hon tawi zel ua, Solomon damsung teng a na a sem uhi. Solomon ni khat a an nekkhiat tangbuang nel mahmah pota 30 leh tangbuang pota 60, bawngtal thautak 10, gama bawngtal 20 leh belam 100 ahi uh. Hiaite lou leng sakhite, sangaite, sakhital, vaak thaute leng ahi lai uhi. Lui gal khenlam gam teng, Tipsa apan Gaza tan lui gal khenlam a kumpipate tungah a lal hi. A kimvel a mi teng toh kilemin a om hi. Solomon damsungin Judate leh Israelte Dan apan Beersheba tanin michih amau grep leh theipi chinna nuai ah bittakin a teng chiat uhi. Solomon in kangtalai kai sakol 4,000 leh sakol tungtuang mi 12,000 a nei hi. Hiai heututen amau tankha kha in Solomon leh kumpipa Solomon dohkan hong um teng nek ding a pia ua, piak kimlou a nei ngei kei uh. Michih in a hih dia seh bang dungzuiin a omna ding mun ah sakolte leh gantai hat mahmahte adingin barley buh leh buhpawlte a hong pua uhi. Pathianin Solomon pilna leh theihsiamna thupi mahmah leh lungsim letna tuipi piau a piaunel bang a mai a pia hi. Solomon pilna in suahlam ta tengteng pilna leh Aigupta mite pilna tengteng a khup vek hi. Mi tengteng sangin a pil zaw a, Mahol tapa Ezra, mi Ethan, Haman, Kalkol leh Darda sangin leng. Huchia a kim a nam tengteng laka a min a thang kheta hi. Paunak 3000 a gen a, a late 1005 ahi uh. Sing tanchin Lebanon tanga sidar sing apan kulhbang a hong selkhia hisop tanin a gen hi. Gamsate tanchin, vasate tanchin, bokvak a paite tanchin leh ngasate tanchin leng a gen hi. Huchiin Solomon pilna ngaikhe dingin nam tengteng apan a pilna zasate leh lei a kumpipa teng a hong pai uhi.